Selamun aleyküm. Aleykümselam. Atımın mıhı düştü. Bakmanı isterim demirci. Ben demirci değilim. Lakin gene de bakayım. Eyvallah. Yenisi gerek. Eyvallah kardeş. Sana ne diyeceğimi bilemedim. Adını bahşet hele. Turgut Alp. İsmini hep duydum Ertuğrul Bey'in. Demek onun alpısın. Moğollar gittikten sonra sıkıntıdan kendini bu işe verdin herhalde. Adım Doruk Bey. Obam Bizans sınırlarına yerleşti. Bizans sınırlarına gidersin ha? He ya. Obama Arap atları almak için geldik buralara. Şimdi de dönerim. Ertuğrul Bey, obada mı? Onun gibi yiğit biri. Obada duracak değil herhal. Alplarıyla vazifededir. Sense burada. İşini görürüm. Sonra gelip atını alırsın. Nasıl istersen Turgut Alp. Gece burada kalacağım. Giderken atımı alırım. Gerek yok. Eyvallah Turgut Alp'im. Hakkını helal edesin. Helal olsun. Gündüz'üm. Bilesin ki sen anan gibi, dayın gibi sürgün hayatı yaşamayacaksın. Babanın diktiği çınarın gölgesinde başın dimdik yaşayacaksın. İnşallah kendi canından, insanlarla birlikte kendi yurdunda. Ana. Ana, eğer yanlış bir şey deyip de kalbini kırdıysam beni bağışla. Evlatlarımız Rabbimizin bize verdiği öyle bir güzelliktir ki eşi benzeri yoktur. Gündüzümün en güzel zamanı, tadını çıkar. Lakin gündüzüm büyüdüğünde aslan gibi 4 tane evladımın bana verdiği yükü bir gün sen de taşıyacaksın. Onları bir arada tutmak için, onların mutlu olduğunu görmek için, onları sofrandan eksik etmemek için çırpınıp duracaksın. Ana. Hele bir evladın daha olduğunda, aralarına nifak girdiğinde bu sözlerimi hatırlayasın. Beni o zaman anlayacaksın. Bir ananın en zor vazifesi evlatların arasındaki ikiliği kaldırmaktır. Beni anladın mı? Bu söylediklerimi unutma. Ertuğrul ayrılık istese bile sen dur diyeceksin.